Yog tsis sib tau, koj puas yuav nco txog kuv tus neeg qus qus, kom hlub tshoj ci? Koj puas yuav paub thiab koj puas yuav nkag siab, mos mos nws kawg kiag zoo li yuav tuag tiag tiag. Nej peb tus vauv ntawm ko, yog nej mus rau qhov twg lawm, ua li cas nej yuav mus qhov twg, nej tsis los hais rau kuv ua txiv huab tais paub kiag li. Nej yuav ua rau kuv cov ntxhais nrhiav nej rau txhua txhia qhov chaw li. Thov txim ntau txiv huab tais, twb yog peb mus saib xyuas kev ruaj ntseg rau ciam dej ciam av npuab huab tais Ntxwg Nyoog teb chaws lawm. Yog li ntawd, peb thiaj li tsis tau los hais qhia rau koj ua txiv huab tais paub xwb os. Thov zam lub txim pub rau peb sawv daws lauj, zaum no peb mus peb tsis tau qhia rau koj ua txiv huab tais os. Ua li, zaum no kuv mam zam txim rau nej sawv daws, tiam sis mas lwm zaus nej yuav mus qhov twg nej yuav tsum tau los hais rau kuv paub nawb. Tsis li ntawd lwm zaus kuv yuav tsis zam txim rau nej lawm nawb. Ua li ntawd los mas txiv huab tais. Txiv huab tais, peb sawv daws mus zaum no, peb pom txiv hluas Yeej Huam mus ntsib txiv huab tais Ntxwg Nyoog. Nws hais tias nws twb tau kev tso cai los ntawm koj lawm no. Ua li puas yog koj tso cai rau txiv hluas Yeej Huam mus ntsib txiv huab tais Ntxwg Nyoog os? Ov, nej hais txog vauv Yeej Huam los? Kuv yeej tau tso cai rau nws mus ntsib huab tais Ntxwg Nyoog lawm. Ua li nej ho paub tau hais tias kuv tso cai rau vauv Yeej Huam mus ntsib huab tais Ntxwg Nyoog tau li cas? Txiv huab tais, twb yog peb mus ntsib txiv hluas Yeej Huam es peb nug nws, nws thiaj li tau hais li ntawd rau peb sawv daws xwb os. Yog vim li cas koj ho tso txiv hluas Yeej Huam mus ntsib huab tais Ntxwg Nyoog os? Ntxwg Nyoog thiab peb sawv daws twb tsis sib haum li ne. Ntshai tsam Yeej Huam mus ntsib huab tais Ntxwg Nyoog, Yeej Huam ho mus mloog huab tais Ntxwg Nyoog hais, nws ho lam rov qab los mus ntxeev siab rau peb sawv daws. Thiab tsis tas li ntawd los ib qho ntxiv, peb sawv daws twb tsis haum nrog huab tais Ntxwg Nyoog li. Tsam ib pliag Yeej Huam mus rau hauv huab tais Ntxwg Nyoog es huab tais Ntxwg Nyoog ho tso neeg muab nws tua tuag lawm, es peb ho yuav ua li cas mas? Hais txog qhov ntawm ko, nej tsis txhob txhawj. Vauv Yeej Huam nws yeej yuav tsis ua li ntawd li os. Nws cov teeb meem uas nws yuav mus ntsib huab tais Ntxwg Nyoog, nws twb los piav rau kuv tas lawm. Kuv twb paub tas lawm, yog li ntawd kuv thiaj li tso cai rau nws mus ntsib huab tais Ntxwg Nyoog. Ho hais txog qhov lawv yuav ua phem rau nws ntawd, kuv los yeej tsis paub li. Tiam sis mas kuv ntseeg tau hais tias vauv Yeej Huam nws twb yog ib tug neeg muaj txuj siab, lawv yeej yuav ua tsis tau li cas rau nws li. Los txiv huab tais, yog li ntawd ces hnub qab nram ntsis no yog ho muaj teeb meem tshwm sim cuam tshuam txog huab tais Ntxwg Nyoog lawm, es koj ho yuav hais li cas mas? Hais txog qhov ntawm no, nej tsis tas yuav txhawj. Kuv tus ua txiv huab tais no kuv yeej paub lawm, tsis tas nej yuav los mus txiav txim rau kuv. Ua li los mas txiv huab tais. Ua li cas txiv huab tais nws yuav mus nyiam txiv hluas Yeej Huam tas npaum li? Qhov no twb tsim nyog txiv huab tais yuav hais txiv hluas Yeej Huam lawm na. Ua li cas nws yuav mus tsa txiv hluas Yeej Huam cai tas npaum li? Txiv hluas Yeej Huam nws ho muaj dab tsi zoo tshaj peb cov ntawm no, ua li cas txiv huab tais yuav mus nyiam nws tas npaum li? Koj nyuag huab tais ntawm ko, peb yeej yuav tsum ua kom koj pom xwb. Tus Yaj Saub Siv Yis koj hais ntawd lub tsev yog lub twg? Dav Liab Haus, Yaj Saub Siv Yis lub tsev ces yog lub tod. Yog li ntawd ces wb mus rau tod, wb mus hais nws los, peb yuav coj nws mus ua pov thawj rau nej sawv daws nawb. Rooj plaub rooj ntug no hais mus thiaj li yuav muaj qhov xaus os. Tiam sis mas kuv ntshai ntshai Yaj Saub Siv Yis li, tsam ces nws ho rov qab muab kuv coj mus khi dua ces kuv ho yuav tsis tau mus thawj thiab lawm thiab. Yog li ntawd, kuv nyob ntawm no, koj mus hais nws los xwb os. Ua li, koj nyob rau ntawm no tos nawb. Yog li na, kuv mus tos Yaj Saub Siv Yis los tso, es peb sawv daws mam li mus tos ob tug neeg phem uas ua phem rau koj ntawd. Ua li ntawd los mas. Nom Lwm, Nom Lwm, sawv los, sawv los nrog kuv mus, yuav mus hais nej tej plaub tej ntug hauv nyuj vab teem nawb. Ub, koj yog leej twg ua li cas koj ho yuav kom kuv nrog koj mus hais plaub hais ntug rau hauv nyuj vab teem na? Es kuv twb tsis tau ua plaub ua ntug nrog leej twg li ne. Nom Lwm, koj twb yog ib tug Yaj Saub Siv Yis, ua li cas qab tag hauv xov koj tsis paub, koj yuav muab Kim coj mus khi li ntawd li? Koj puas paub hais tias koj muab Kim coj mus khi coj mus teem txim li ntawd ces Kim rov qab mus rau hauv nyuj vab teem tsis tau, ces Kim tsis tau mus thawj thiab. Yog li ntawd, kuv yog nyuj vab teem ib tug tub txib, nyuj vab teem thiaj li tau hais rau kuv kom kuv los mus coj koj nrog kuv mus rau hauv nyuj vab teem, es mus nrog lawv hais plaub hais ntug hauv, seb yog vim li cas koj ho muab Kim coj mus khi coj mus teem txim li ntawd no. Ub, hais rau koj nawb, kuv yog Yaj Saub Siv Yis, kuv ua raws txoj kev ncaj ncees xwb. Luag thov txog kuv dag kuv zog lawm, kuv thiaj li tau mus ua li ntawd rau Kim. Tiam sis mas ua ntej kuv yuav muab Kim coj mus khi, kuv twb tau hais Kim lawm, kom Kim tsis txhob los mus yub mob yub ntsaj, los mus hem los mus nphav luag no ne. Tiam sis mas Kim tsis mloog, yog li ntawd kuv thiaj li tau muab Kim coj mus khi li ntawd xwb. Qhov uas koj ua ko yeej yog lawm los mas, tiam sis mas koj twb tsis paub txog lawv tej teeb meem. Yog li ntawd koj yuav muab Kim coj los mus khi li no xwb mas yuav tsis tau nawb. Koj twb tsis paub hais tias Kim yog tus txhaum los yog luag yog tus txhaum. Yog li ntawd tam sim no tsis hais dab tsi lawm, koj yuav tau nrog kuv mus rau hauv nyuj vab teem, mus nrog lawv hais lawv tej plaub ntug no na. Yog hais tias koj yeej tsis tau txhaum dab tsi no ces nyuj vab teem mam li tso koj rov qab los. Ho yog koj yeej txhaum thiab no ces nyuj vab teem yuav muab koj coj mus teem txim na. Ub, ntshe kuv yuav tsis kam nrog koj mus na. Kuv yeej tsis tau ua txhaum dab tsi. Luag mus ntiav txog kuv dag kuv zog lawm kuv thiaj li tau tuaj mus ua li ntawd xwb. Yog nej yuav coj ces nej kuj mus coj luag los pob, kuv twb tsis paub txog dab tsi li ne. Luag los yeej yuav tau coj mus, ho koj los yeej yuav tau nrog lawv mus thiab. Koj tsis mus mas tsis tau na, koj yuav tau nrog kuv mus. Yog koj tsis mus, es nyuj vab teem rov qab tso neeg tuaj raws koj ntxiv thiab ces nyuj vab teem yuav coj koj coj mus teem txim lawm xwb na. Ua li los mas, yog li ntawd ces kuv mam li nrog koj mus os. Thiab koj mus rau qhov twg lawm ua li cas kuv nrhiav tsis pom koj li? Koj puas paub hais tias kuv txhawj koj heev li los? Nkauj Cua, twb yog kuv mus hauj lwm lawm xwb. Kuv thov txim os qhov uas kuv tsis tau qhia rau koj paub. Thiab koj yuav mus rau qhov twg ua li cas koj tsis hais rau kuv? Koj puas paub hais tias koj ploj lawm kuv nrhiav koj mus rau txhua txhia qhov chaw, kuv txhawj koj heev li no los? Lwm zaus yog koj yuav mus dab tsi koj yuav tsum tau los hais rau kuv ua ntej rau nawb. Ua li los mas Nkauj Cua, lwm zaus yog kuv mus qhov twg kuv mam li hais rau koj paub os. Zaum no tos kuv ho tsis hais qhia rau koj paub los, twb vim yog peb mus soj ntsuam ciam dej ciam av nyob puab Ntxwj Nyoog teb chaws es muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam, kuv thiaj li tsis qhia rau koj paub xwb. Yog hais tias kuv qhia rau koj paub, tsam ib pliag koj ho tsis tso siab rau kuv ces koj yuav nrog kuv mus, ces ho yuav muaj kev phom sij rau koj xwb os. Txawm yog li koj los mas, es kuv thiaj li hais tias kom koj mus dab tsi koj yuav tsum tau los qhia rau kuv paub. Yog koj mus es koj tsis ua li cas, koj rov qab los txog ces kuj yog ib qho zoo, tab sis yog koj mus es muaj dab tsi rau koj lawm kuv yuav mus nrhiav koj rau qhov twg mas? Nkauj Cua, cas koj yuav mus txhawj tag npaum li koj li na? Kuv yeej tsis ua li cas li los mas. Txawm hais tias yuav ntsib kev phom sij dab tsi los kuv yeej yuav tsum los cuag kom tau koj xwb. Koj tsis txhob txhawj os, yeej tsis ua li cas li los mas. Lwm zaus yog kuv rov qab mus rau qhov twg los kuv mam li qhia rau koj paub os. Huab tais Nyav Tuam Vaj Ntug, koj twb cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsis ua phem rau tib neeg lawm no ne. Ua li cas hnub no koj tseem ntes peb niam tub ntawm no los ua dab tsi thiab? Paj Ntshav, kuv yeej cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsis ua phem li cas rau nej cov tib neeg ntxiv lawm no. Yog hais tias koj kam yuav kuv na, tiam sis mas kuv lam coj tau koj los xwb, kuv twb tsis tau koj lub cev. Es zoo li no, nws yeej tsis tau txhais tias yog kuv yuav koj li. Yog li ntawd, tam sim no kuv kuj tseem yuav mus ua phem rau nej cov tib neeg tau, vim hais tias koj twb tsis kam swb koj lub cev rau kuv ne, ces koj kuj tsis tau yog kuv poj niam li. Huab tais Nyav Tuam Vaj Ntug, koj tsis txhob ua li cas rau peb niam tub ntawm koj nawb. Yog hais tias koj tseem ua li cas rau lawv lawm thiab ces kuv yeej yuav khiav rov qab mus vaj mus tsev, kuv yeej tsis nrog koj nyob rau ntawm no kiag li ntag hos. Paj Ntshav, yog hais tias koj tsis pub kom kuv ua li cas rau lawv no ces koj kuj yuav tsum swb koj lub cev zoo zoo rau kuv xwb, ces kuv yuav ua li kuv cov lus cog, yuav tsis ua phem rau tib neeg ntxiv li lawm. Huab tais Nyav Tuam Vaj Ntug, tsis yog hais tias kuv tsis kam swb kuv lub cev rau koj, tsuas yog hais tias koj tsis muaj peev xwm los nrog kuv pw tau xwb. Koj pom xeeb yog ib tug huab tais Nyav muaj txoj sia nyob ntev dhawv, muaj txuj ci loj tag npaum koj, koj twb tsis muaj peev xwm nrog tau kuv pw. Yog hais tias luag lwm leej lwm tus paub txog, lawv ho puas yuav huab hwm koj lawm? Paj Ntshav, yog li ntawd kuv mam li tso lawv mus los tau kawg. Tsuas yog koj kam qhia hais tias yog koj siv yam txuj ci dab tsi es kuv ho tsis muaj peev xwm yuav los mus ti koj tau. Tsuas yog koj qhia li no xwb ces kuv mam li tso lawv mus. Ua li ntawd kuv mam li qhia rau koj los tau, tab sis koj yuav tsum tau tso peb niam tub no mus ua ntej tso. Txawm hais tias kuv yuav qhia rau koj los koj yeej yuav ua tsis tau li cas rau kuv kiag li os. Tau kawg. Nej peb nyuag ntawm ko na, kav tsij khiav mus, yog nej tsis xav raug kuv tus huab tais no muab noj na. Paj Ntshav, tam sim no kuv twb tso lawv mus lawm, koj sim qhia los soj, yog koj siv yam txuj ci dab tsi ua li cas, kuv ho tsis muaj peev xwm txav ti koj kiag li. Huab tais Nyav tuav Vaj Ntug, kuv yeej tsis tau siv txuj siv ci dab tsi li, tab sis nyob rau hauv kuv lub cev muaj Yeej Huas lub pov haum tiv thaiv kuv, yog li ntawd koj thiaj li txav los tsis ti kuv. Yog hais tias koj twb tawm tsam tsis yeej Yeej Huas, kuv xav hais tias koj tso tseg koj txoj kev xav no tau lawm os. Ub, twb vim yog li koj puas yog, kuv thiaj tsis muaj peev xwm txav ti koj kiag li. Tsis ua li cas, txawm hais tias kuv tsis tau koj lub cev tam sim no los tom ntej no mus kuv yeej yuav tsum tau xwb. Yeej Huas nws yeej yuav tsis muaj txuj npaum li cas. Kuv tus ntawm no yeej tawm tsam tsis yeej Yeej Huas thiab, tiam sis mas Yeej Huas los yeej tawm tsam tsis yeej kuv thiab. Huab tais Nyav tuav Vaj Ntug, yog hais tias koj thiaj tsis muaj peev xwm tawm tsam yeej Yeej Huas, yog hais tias Yeej Huas paub txog tias koj coj kuv los li no, Yeej Huas yeej yuav tsum rov qab los pab kuv xwb. Paj Ntsha, koj puas paub hais tias txog txij Yeej Huas nws mus nws tsis los ntsib koj lawm ces nws twb tsis hlub koj lawm na. Nws yuav ua cas muaj hnub los mus pab koj lawm na? Koj kav tsij sau siab hlo los mus hlub kuv xwb, koj lub neej lawm yav tom ntej thiaj li yuav tshav ntuj os. Huab tais Nyav tuav Vaj Ntug, nrog koj nyob txawm hais tias yuav tau zoo noj zoo hnav, lub ntuj yuav tshav npaum li cas los nyob rau hauv kuv nruab siab tsuas muaj tsaus ntuj nti xwb, yeej tsis muaj hnub uas yuav kaj kiag li os. Paj Ntsha, txawm hais tias tam sim no kuv yuav tsis tau koj lub cev, tsis tau koj lub siab, es tau koj los nrog kuv nyob li no xwb los txhua leej txhua tus lawv yeej paub hais tias koj yog kuv poj niam lawm. Li cas los koj yeej tsis muaj hnub yuav dim kuv lawm os. Koj tsis txhob xav qhov hais tias koj yuav tau rov qab mus vaj mus tsev li lawm na. Koj yeej kawg nrog kuv nyob li no mus ib txhis lawm xwb. Koj txiv, koj txiv, yog ua li cas rau koj lawm es tag kis no koj yeej tsis sawv li na? Sawv los es kuv twb ua tau tshais lawm, yuav los noj tshais os. Koj txiv, koj txiv, yog ua li cas rau koj lawm na? Me tub, tsuag tsuag los saib koj txiv seb yog ua li cas rau koj txiv, koj txiv tsis hnov li lawm os. Niam, yog ua li cas rau txiv lawm na? Tsis paub li os me tub, tag kis no nyab wb ua tau tshais ces kuv los tsa koj txiv ces koj txiv yeej tsis hnov, tsa npaum cas los koj txiv yeej tsis sawv, zoo li no li lawm xwb os me tub. Niam, es txiv neb twb pw ua ke ne, ho puas hnov txiv nroo mob qhov twg rau koj na? Ua cas txiv ho zoo li no lawm na? Me tub, nag hmo koj txiv wb pw los yeej tsis hnov koj txiv nroo mob qhov twg li os. Tag kis no ces kuv sawv mus nrog nyab ua tshais lawm, ua tau tshais siav es kuv los tsa koj txiv ces koj txiv cia li zoo li no lawm xwb os. Ub niam, zoo li txiv yeej tsis hnov tsis ua pa li lawm hos, tiam sis mas zoo li txiv lub hauv siab tseem li dhia. Yog zoo li no yuav ua li cas no? Me tub, tam sim no tsis pom qab yuav ua li cas li lawm ces koj kav tsij dhia dhia mus hu tej kwv tej tij tuaj seb yuav ua li cas os. Aw, ua li ntawd los mas niam, yog li ntawd ces koj nyob twj ywm ntawm no saib txiv nawb.